ang malakas na kulay. Una, pulang sunog na mga blue legs. Pangalawa, pulang mayahin. Pangatlo, white gold. Pang-apat, chocolate. Pang-lima, pulang natural. Pang-anim, pulang basag na may bandila or dalasupi. Pang-pito, abuhin. Pang-walo, brassback. Pang-siyam, alimbuyogin. Pang-sampo, binabai. At ang pang-11 ay malatuba. Ang mahinang kulay. Una, balaw or dum. Pangalawa, talisayin. Pangatlo, bakiki. Pang-apat, puti. Pang-lima, kanawayon. Pang-anim, kabilyada or gold. Pang-pito, bangkas or sinibalang. Pang-walo, lambuhon or dark gray. Pang-siyam, pumpkin. Pang-sampo, spangle. At ang pang-11, pulang sunog na mga white legs. Feather top scorer. Una, pulang sunog na mga blue legs. 20. Pulang mayahin. 20. White gold. 18. Chocolate. 17. Pulang natural. 17. Pulang basag na may bandila or dalasupi. 16. Abuhin. 15. Brassback. 15. Alimbuyogin. 13. Binabai. 13. Malatuba. 12. Balaw or dum. 2. Talisayin. 2. Bakiki. 2. Puti. 3. Kanawayon. 5. Kabilyada or gold. 5. Bangkas or sinibalang. 6. Lambohon or dark gray. 8. Pumpkin. 8. Spangle. 10. Pulang sunog na mga white legs. 10. Legs top scorer. Yellow legs. 10. White legs. 8. Blue legs. 14. Green legs. 10. Or black legs. 14. At maraming salamat po.